Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Awe den Time Out nos a papia tiki di mundo di futbol aki na Aruba. Con e ta bayendo? Con ta parando cu nos seleccionnan? Kico kico nobo ta pasando den nos mundo di futbol aki na Aruba? Nos invitado pa awe ta señor Lisander Besselink, kende ta vicepresidente di AVB den e momentonan aki. Nos a habi un time out kote kasi di nos bin bek, nos ta kombersando ku señor Lisander Besselink. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku señor Lisander Besselink di AVB. Bon bini, hermano. Bon bini na nos programa djawe. Danki pa e invitashon atrobe Claret. Pa nos semper ta un placer pa ta ei presente pa asina nos duna na komunidat e informashonnan nesesario di kiko tur ta sosodiendo den e mundu di futbòl aki na Aruba. Ban kuminsá ku e selekshon grandi pasobra nan tin un kompromiso na augustus si mi ta erá. Si, komienso di augustus bai tin un kompromiso, ta dos wega, esaki ta rekordando e lokual ku nan ta yama Road to Russia. Dus e weganan di klasifikashon, dos partido tin ku wòrdu hunga, un na kas i tambe un na afó. Kontra ken nos ta hunga? Nos ta hungando kontra Barbados. Barbados. Korektamente. Nos nos tin chèns ku nan. Si, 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 si. Nos tin un bon selekshon, nos tin bon entrenadornan ke men nos ta riba e bon kaminda laga mi pone dje forma ei. Dus esei ta hasi naturalmente interesante. Bo mes por a eksperensiá e weganan manera por ehèmpel Aruba Guam i tambe otro weganan ku e selekshon aki mes a draai riba dje ku ta bon resultado. E ultimo biaha ku nan bai Surinam, si mi no ta hera nan mester a gana. Algo a pasa. Kiko a pasa? Bo sa. Produccion, produccion falta de gol? Un gol, un goltjesdief nos falta dilanti? Sí, toch sí, toch ami personalmente, mi no ta gusta bai mucho den e parti técnico. Técnico, no, no, mi ta comprende. No ta mi field y mi no ta gusta. Mete, pero bo mag, bo mag duna bo opinion. Sí, sí, pero mi opinion toch mi ta kere lo ta bon pa bo tin sikiera un persona cu ta haci bo fastioso, cu ta haci fastioso dilanti di e bala, cu maneha e tin e bala. Un Jonathan Lake, pero na edad yong. Na edad yong y no gordo, flaco. Eh, sí, no, es no. Ey, papi, Pero Jonathan Lake ta, y, y nos tur sa, den su época e tabata e gai fastioso, e spits cu ta, cu ta matabo. Sigur, sigur, sigur. Dus, y, y esey ta locual cu toch mi ta sinti un tiki falta di dje. Manera bo sa futbol of cualkier deporte na Aruba haña hopi contratiempo debi na modernisacion di diferente cosnan. Antes bo no tabata tin computer of wega playstation otro cosa na cas, dus e muchanan, ami mes den mi epoca, den mi generacion, ta subi veld, scol ta caba, cas, come, sosega, haci huiswerk y bay veld pa bay train of hunga bala. Dus e rutina ey no ta existi awendia mas, e ta full diferente. Lastima. Lastima, el a kita, el a, el a stroba cierto desaroyo. Anto en e momentonan aki bo tin cu pensa creativamente con bo ta haci acapara pa trek e muchanan, juist. Dus y esey ta e parti tof, e ta challenging, pero naturalmente si bo no tin e momentonan aki cu ta challenging, semper bo ta keda riba e mesun rutina ta drek y bo no tin progreso tampoco. Dus esey ta. Un mucha ta bay caminda cos ta bon. Corecto. Si esaki ta bay bay un team cu el a el siman pasado a perde diesdos sero, e siman aki ta perde diesocho sero, ta di tres siman ta bay, kico mi ta haci? No, p'esei mes. Bo ta comprende kico mi ke men? Y e ta bon cu bo ta toca e e punto ey, pasobra den e momentonan aki locual cu nos ta haci structuradamente ta organisa diferente cursonan, TC cuatro, dus e e trainerscursus nivel cuatro, reconoci pa KNVB y AVB, TC cursus dus e tres cu ta e nivel tres cu ta e UEFA drie manera te me Den Europa ta ta un curso pa entrenadornan reconoci na cualke pais europeo cu bo bay cu bo tin e diploma ey nan nan ta herken bo como un jeugdtrainer y e motibo pakico nos a haci esaki ta juist pa yuda e e hobennan awendia pa sa kico ta e esencia di futbol y esaki unicamente bo por logra karet ta si bo tin entrenadornan capacita pa draag esaki over bek. Televidente laga nos even time out cortico asina cu ya nos bek nos ta conversando mas cu. Lisandro Besselink. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos ta huntu ku señor Lisandro Besselink, vicepresidente di Arubanse Voetbal Bond. Um, lokual bo sta haciendo awor akinan kisas tin hende ke wak fruto awe of ayera, pero e ta bai tuma tempo. Bo no, bo por hacié. Pero e no ta bai ta factibel. Dikon no? Pasobra e mesun speed ku bo ta subi e sero ei, Bo ta bin bek abou. Bo ta bin bek abou. Dus bo tin ku hasié repartí durante añanan un trayektoria hopi mas largu, un meerjarenplan. Esei ta lokual ku netamente nos a a kis p'e. Manera den e kaso aki. Nos a koe e bestuur di AVB reparti e trabounan ku ta kai riba peso di kada un di bestuursleden na manera ku antes e tabata tuma lugá. Nos ta bayendo den e trend nobo i mas organisá, mas profeshonalisá dor di saka tur e operationsnan for di bou di nos komo bestuursleden i pone esakinan den departamentonan manera departamento tèknisch direkteur, departamento rekardá ku marketing, departamento rekardá ku komunikasi i asina e diferente otro departamento ku tin ku bai hasi implementashon di e tareanan aki i asina suavisá e trabou di un bestuurslid i esei ta e e forma mas faktibel i mihó pa traha den un mundu deportivo. Anto p'esei mes nos a opta pa esaki i papiando riba e parti ei di por ehèmpel e departamento tèknisch direkteur, na e momento aki nos tin señor Eppie i tambe Marvick Bermudez ku ta na Hulanda ku ta bezig ta volg nan cursus pa asina profesionalisá nan mes riba e ramo ei tambe. Un ta hasiendo TC un i otro ta hasiendo TC dos. Mi por bisa, si, TC un ta praktikamente e dak. I despues di esei bo tin e parti mas alto ku bo ta bira e entrenador overall, dus bo por bira entrenador di selectie por ehempel na Hulanda usa òf na kualke pais. Manera Spaña, Inglatera ta hasi uso di dje ku ta e nivel nèt riba, dus e ora abo esun ku ta bai duna kurso na otro hendenan. Anto. E ta bai yuda nos? Klaro ku si, pasobra e ora ei den e momentonan aki mi por bisa esaki nos tin un tekstbeleidplan kompletamente traha ku ta bai akapará no solamente divishonnan eksistente kaba ku ta bou di hala di Arubaanse Voetbalbond, pero tambe e grassroots, lokual ku se konosé komo grassroots ta den e kaso aki Lifida, dus. Mini baby, baby. But by the way, bos bos tuma Lifida over e campeonato? Nos a bai tuma Lifida completo bou di e halanan di AVB. Antes bo tabata conoce Lifida como instancia su mes. Juist, y AVB riba su mes. Mi sa si bo follow programa nos tin den baseball. E problema di baseball ta esey, e islanan ta existi. Si, e islanan. Bo por maneha. Juist, e ora, no, bo por maneha. E problema ta bira cu bo no ta bai tin un liña estrecho. Di di kon ta bisa di eksistensia di di un solo liña di trabou ku ta keda un ta dus e ta bira manera un trapi ku bo ta keda eskalá un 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 i sigui subi juist te kaminda juist pero awor ke si bo tin un isla apart so so aki banda i un otro isla ei abanda nos ta wak awe ku ya bo no tin kontrol i bo no tin e kalidat ku bo kier tin. Abo ta satisfecho lokual bo ta mirando ta pasando ku futbòl na Aruba? Di un banda mi por bisa si, di otro banda mi por bisa no. Dikon mi ta bisa no? Laga mi bisa esei di biaha tambe. E simple echo ta ku mi ta kere personalmente ku por wòrdu hasi hopi mas si bo tin e libertat pa hasi esaki. Kiko ta libertat mi ta papiando di dje ta ku si bo no tin muchu struikelbloknan ku ta stroba bo di di hiba e deporte den e rumbo ku ku e vishon ku konhuntamente komo AVB nos tin pa hib'é, dus na e next level. Anto si bo haña bo kada bes ku un struikelblok aki, anto ta stak den henter e proseso, atrobe un otro struikelblok, e ta e proseso bira hopi mas largu pa bo por realisá sierto kosnan, kual ta pone naturalmente tambe ku proyektonan ku bo tin den mente pa ehekutá tambe ta bai tarda. Manera un ehèmpel, nos ta bezig na e momentonan aki, Yara ta kedando kla, danki Dios, mi ke agradesí e persona ku ta enkargá ku esaki pa pa pronto nos tin un omheining completo cu iluminacion cu tur cos ariba. Pero un di e struikelbloknan ta cu e nes di coriente ta ey, pero ainda e conexion entre el mar cu e nes tin un gebrek, si. Dus esey ta un di e struikelbloknan cu mi ta mi kier purba ilustra riba dje. Y otro un cosa, si, e ta un tiki fastioso, e tin haber cu burocracia, pero un otro proyecto cu nos ta bezig riba dje cu sigur lo lo bay capta atencion no solamente di di nos akinan na Aruba pero internacionalmente tambe cu ta e beach soccer stadium, un beach soccer facility. Mi ke laga beach soccer pa next time un biaha pasobra mi tin un punto matera nos minister di deporte papia it make sense. Ke hubo si nos koy awor aki nos tin na den area di playa akinan bo tin Dakota, RCA, bo tin como seis team. Everblade, numero, si. Bo traha un team grandi. Bo ta traha full organisacion na Noord, na Playa, na Santa Cruz, na Sabaneta. Ki bo ta pensa, ki AVB ta pensa esei? AVB ta bezig cu algo similar. Nos tin e regio selecties, nos tin tres seleccion, un pa, laga nos yama asina, aunke mi no, mi personalmente mi no ta gusta, pariba di brug, e parti central, y tambe e parti pa Noord, dus parti mas pabou di e isla. Anto e regio selecties nos ta bay concentra netamente cu muchanan di edadnan infantil, juvenil, mi ariba. I for dje nan kaba bo tin un base kaminda ku diferente muchanan di tur e klupnan rònt Aruba ta ta yega riba un datum konhuntamente. Pa esaki tambe nos ta riba un proyekto ku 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 bus, un bus grandi ku nos ta bezig ta atkiriendo pa asina nos por transportá, hasi henter e proseso mas fásil i dje nan mes tambe por bai kweek futuro hungadornan pa selekshon. Esei ta e liña ku mi tabata papiando i refiriendo na dje ora ta pasá. Televidente, tin movishon den nos mundo di futbòl. Laga nos pone asina kinan, tin movishon strukturá den nos mundo di futbòl. Si bo kier kontrolá desaroyo, bo tin ku traha strukturá. Si bo kier kontrolá bo futuro, bo tin ku traha strukturá, den un forma strukturá. Pasobra bo sa kaminda bo bo kier bai i kon lo bo por yega einan. Pasobra Aruba no ta inventando e wiel den e kaso aki. Nos ta bezig ta implementando un wiel ku ya ta eksistí pa hopi aña kaba den mundu di futbòl. P'esei nos ta konvensí, apesar di tur krítika ku por tin alrededor di futbòl den momentunan aki, e manera, e di e direkshon ku ta ku ta ku ta bayendo, aki poko tempu Aruba lo bai konosé frutonan muchu mas grandi di lokual nan sa ku te ora aki nan. Hermano, pabien. Masha danki. Danki pa loke bo sta hasiendo. Tremendo trabou, brother. Keep it up, keep it up. Thank you.